Hello, rangchakni takuk chono haino hai lamchogo SD officer 20 blog o tini chung 2 tarik ni pore haino hai TWF YTF parents party kham malai laika chini panwa bisiwo chung onek alochona khaileka chung hari thangka hainoi osu jora bai chini paithagyako chini bwskango tebo kam tongkho bwskango chung tebo samung tangnani tongkho obonoti tini অনেক আলোচনা খাইলাইকা অনেক কক সালাইকা নরক নগৈ মাখানা ভিডিও ni bisingo chung kebo kha mogoi tongya kebo kha thiyoi tongya chung bwskango tebo step kaham khlai nanani tebo strong khai samung tangnani tei chini bwskangni jeta tangna nangmani abono chung success khainani abono tuyoi no chung tini kok salaika tei abo haiklai chung jotoni bukhugo khanaka chung tini hari kai tamung khaba chung salsa chini thansa tongkhangke chung jitinai salsa chung joto palbaksa tongkhangke chung mumkin khlai mane kubangma borok kha bai tongoi mano chung chenmani bagoi haifano kha Baithai Kwrui chung matro 2 bochor ni party se chung 13 ta seat chung jitijak tei Tripura hasteo omo kaisa laibuma suijaknai je ancholik kaisa dol bubagrani tuidulmani bai chung 13 ta seat manai kuplai wngkha tei chung second party Tripura ni sobche kotor BJP party no tokkorioi chung 13 ta seat chung nakha chung mankha chini 13 jona MLA chung mankha chung phati o 13 jona MLA ni yakrak rinani bagoi chung jottono thanchama tongnai chung strong ma tongnai kha Baithai Kwrui chung bwskangte phankhe bwskangte bo phankhe karakhe chung nugui mankha o election o chini boro komjori tong chung komjori o chung tebo samung tanglai no phankhe